Kalau mati tu datang, Pak, manga jadi bupati, jadi anggota DPR, sadang bakutubah sajo, Pak, kalau aja lah sampai, ndak nyo nantian dek Allah kutubah tu salasai. Itu Ustaz Marmis Marum, tokoh Muhammadiyah di Tilatang Kamang. Ari rayo nan dahulu bana. Ketika beliau membaca khutbah kedua, doanya, "Allahummaghfir lil mu'minina wal mu'minat." Sampai dia baca doa itu, "Allahummakhtim lana a'malana." Itulah lamah suaronyo. "Wa ajalana, ya Allah, bi husnil." Lung lai, Pak. Rabah nyo sambuik di jamaah. Di Tilantang, di Lapiak ko. Dokter ado dakek itu? Ndak ado lai. Coba bayangkan itu, Pak. Kok nyo sudahan dek Allah dulu nyo bakutubah. Sudah tu lah basalam-salaman jo jamaah, lah nyo gelo lontong di jamaah. Kok ka maningga sudah tu, kali dalam kanyang paruik tu. Iya kan? Iko ndak. Apo lai apak badamino ka nyo tunggu dek Allah ka mati. Ndak ado Nabi Muhammad main domino tu doh. Ado.